Минең уйлавымса, 8 март байрамы бөтә дөньялағы ҡатын-ҡыҙҙарға йылы һүҙҙәр әйтеү, уларҙы хөрмәтләү, уларға бүләктәр биреү өсөн кәрәк. Ҡатын-ҡыҙҙарға һәр ваҡыт иғтибар итмәй, шуға ла улар үҙҙәренә шул байрамды уйлап сығарғандар инде. 23 февраль булғас, Ватан һаҡлаусылар көне, ҡатын-ҡыҙҙарҙың да байрам булырға тейеш. 7 март ул ҡатын-ҡыҙҙар көнө. Менә ер шарын ир-егеттәр бар. Ир-егеттәр улар һаҡлайҙар бит инде, улар көслөләр бит инде. Ә ҡыҙҙар улар донъяның биҙәктәре. Улар биҙәйҙәр, донъяны матур итәләр. Шуға күрә 7 март ул бит инде мин уйлайым байрам бик кәрәк һәм бик мөһим. Ҡыҙҙарҙы ҡыуандырыр өсөн. Әсәйҙәрҙең ҙур байрамы 7 март бөгөн. Байрам булғас бигерәк тә йәмле, барыбыҙ ҙа шат бөгөн. Шул көндө әсәйҙәрҙе, өләсәйҙәрҙе, һеңлеләрҙе, апайҙарҙы ҡотлайбыҙ. Ура! Улар беҙҙең ҡәҙерле һәм матур кешеләр. Ҡыҙҙарҙың байрамы булырға тейеш тә инде, шуға ла 8 мартты уйлап тапҡандар. Был байрам беҙгә әсәйҙәрҙе, апайҙарҙы, өләсәйҙәрҙе ҡотлар өсөн, уларға яратыу һүҙҙәрен әйтер өсөн һәм, әлбиттә, бүләк бирер өсөн кәрәк. Был көндө өҫтәп торт ашайһың, шуға ла был байрам кәрәк. Әлбиттә, матур сәскә һәм алтын, көмөш, бриллиант. Минең уйлауымса, 8 мартҡа ҡатын-ҡыҙҙар өсөн иң шәп бүләк ул сәскәләр, китап, йыр менән шиғыр. Минең уйлауымса, иң шәп 8 мартҡа ҡыҙҙарға бүләк ул iPhone һәм BMW. Ҡатын-ҡыҙҙар өсөн иң шәп бүләк яратам һүҙе һәм тюльпандар. Тюльпандар һатып алығыҙ һәм яратам әйтегеҙ. Улар хәттәр ҡыуанасаҡ. Әлбиттә, аҡса. Минең уйлауымса, ҡатын-ҡыҙға 8 мартҡа иң шәп бүләк ул берәй тәмлекәс йәки ул күптән теләгән берәй яҡшы әйбер һәм, әлбиттә, һеҙҙең мөхәббәтегеҙ. Мин уларға ошондай матур яҙ сәскәләрен бүләк иттем. Уларға бик оҡшаны. Ә һеҙгә нимә бүләк иттеләр, ҡыҙҙар? Мин әсәйемә ошондай матур ғына йөрәк формаһында шарик бүләк иттем. Сөнки ул бик шарик ярата. Мин әсәйемә йыр бүләк иттем. Рамышкалар, һөйөү сәскә ул, мөхәббәтте һүҙһеҙ аңлата, мәңге яуап эҙләй бер һорауға, яратмайҙыр бәлки ярата. Әсәйемә мин уның иң яратҡан сәскәләрен бүләк итәм. Ул рауза сәскәләре. Мин әсәйемә иртәнсәк тәмле генә ҡоймаҡ бешерҙем. Әммә минең ҡустым вис ашап бөттө. Әсәйем берәүҙе генә тәмләп ҡараны. Әсәйемде байрам менән ҡотлайым, уны яратам һәм минән шиғри бүләк. Әсәй, әсәкәйем тиеп, яратып ҡына итәм. Шулай яғымлы булырға һеңлемде лә өйрәтәм. Мин әсәйемә 8 мартҡа сәскәләрҙән гөлләмә һәм ошондай матур көй бүләк итәм.